Mit navn er Ole Hasselbalch, som mange af lytterne allerede ved. Jeg har i dag Jan Høgh i studiet. Jan Høgh er leder af den danske forenings norske søsterorganisation. Han var med i modstandskampen under besættelsen i gennem 5 år. Han er i dag pensioneret med krigspension i anledning af de skader, han pådrog sig. Og Jan var med til at starte modstandsbevægelsen i Norge, altså modstanden mod den voldsomme immigration, som jo også finder sted i Norge. Jan, hvorfor stiger du ud af dit pensionistliv pludselig? Kan du ikke sige noget mere om dine motiver til det? Det gælder i grunden ganske enkelt, at 9. april oplevede en invasion i Norge, rigt nok af mennesker, som på mange måter kulturelt stod os meget nært. Men det som sker i dag er en folkevandring fra fremmede kontinenter. Det sker fra folk med en kultur som ikke hører sammen med vår. Og først og vigtigst av alt, det er ufattelige hundretals og hundretals millioner flere der de kommer fra, som disse som er kommet til vårt land ønsker skal følge efter. Hvis dette sker fortsatt i 10, 20, 25 år, bildet som også den danske forening har meddelt, kommer til at blive det samme som en invasion i 1940, det som vi nu er vidne til. Jan, det må være noget af en belastning for dig at skulle i gang igen en gang til, selvom du jo ikke løber rundt nu med Gestapo i hælene. Hvordan føler du selv den belastning? Det man i grund må sige er, at det er tragisk, at alt det vi kæmpet for, alt det vi brugte af vores år, selvom det også var en berikelse og en oplevelse i 1945, så er det tragisk, at de skyldige i det som nu foregår, det er de der sitter i det danske folketing, de som sitter i det norske storting, de som sitter i den svenske riksdag. Og så skal man altså bruge tanker gennem netter, hundrevis af netter, man skal bruge arbejde i 1000 dager, og mere, fordi de som kalder sig folkevalgt sviker vores land, sviker det som er vores fædreland og tillater en invasion af fremmede. Jan, hvad har været nemmest for dig, den kamp du må føre nu, eller den du førte fra 1940 til 45? Jeg må sige, at kampen i 1945 var meget enklere. Hele tiendebildet var klart definert. Det var internationalt godt kjent at diktaturet, det skulle bekjempes. Det som er problemet i dag, er at millioner av våre landsmenn endnu ikke fatter alvoret i det vi holder på med. Slik at vi faktisk møter motstand av mange som vi vet innen det er gått 1 år, 2 år eller 5 år, vil komme til å våkne i en mektig bakrus og spørre seg selv, hvis de er ærlige, hvordan kunne vi la være å forstå hvad dette bringer med sig mot våre folk. Og det minner mig om kommunisterne, som jeg fra 1945 kanskje var en av de fremste kjempere mot på ungdomsfront i Norge. Jeg var bare 22 år gammel i 1945. Og jeg blev baktalt, de angrep mig, de prøvde å skulle knekke mig på forskjellige måter. Og så 45 år efter krigen står en mangeårig formann i det norske kommunistparti og siger, jeg beklager, men vi skjønte ikke, vi visste ikke, vi forstod ikke. Vi var jo blitt hjernevasket. Han bodde i Moskva et par år før krigen. Han var gift senere med en russisk kvinde. Han talte flytende russisk, han leste sovjetiske aviser. Og så skulle det gå 45 år efter krigen til oppbruddet i det østlige Europa, før han forstod, at han var hjernevasket. Vi andre har hele tiden forstått kommunismens væsen, nazismens væsen, og vi forstår fullt ut den muslimske verdens væsen, og de tre jeg nu har nevnt, de er like. De har alle utgjort den samme fare for de nordiske folk, og derfor er den selvfølge, at vi har taget kampen op mod dette. Jamen, hvorfor forstår politikerne det så ikke, Jan Høgh? For politikerne i Norge handler jo på samme måde som politikerne i Danmark. Hvorfor forstår hovedparten af politikerne ikke det her? Det er et spørgsmål nærmest for psykologer, jeg håber at sige psykiatere. Hvordan kan en stor del af en nation og den største delen af et lands politikere, i likhet med denne kommunistformand, som jeg nævnte, få
foreløpig unngå å forstå, eller ikke ville stå frem og si at vi forstår, men vi tør ikke ta konsekvens, fordi man kaller oss for det ene eller annet, rasist eller fascist eller hva det måtte være. Jeg begriper det ikke, det en av de største belastninger i den kamp jeg med på å føre, det dette evige spørsmål ved natt og dag. Hvordan det mulig at en stortingspresident i Norge, partileder i Norge, Gro Harlem Brundtland, som løper verden rundt for å prøve å høste poeng til generalsekretærstilling i FN, hvordan kan hun også stå opp og bedra det norske folk gjennomført i den grad hun gjør? Jeg fatter det ikke. Jan, du var jo mot krigens slutning chef for en større sabotageorganisation i skovene nord for Oslo, og du har her for ikke så længe siden, der er du blevet vist frem i et fremtrædende norsk blad, en konstruktion, hvor man viste dig med armen løftet til nazihilsen. Når du nu ser sådan noget, en sådan forfalskning, hvad føler du så egentlig? Hvad vil du sige til den redaktion, som har bragt et sådan billede og en sådan konstruktion? Man kan sige, at KGB har gennem 75 år, altså den sovjetiske efterretningsorganisation. Ja. Det samme var det med til sin tid i Gestapo. Hvad sagde du KGB har? De har prøvd, og de har klart å hjernevaske folk gjennom fredskampanjer som KGB stod bakom i militær hensikt. Jamen, de har vel ikke lavet kampanjer for at man skal forfalske billeder og vise dig frem med Hitlerhilsen? Nej, men samme metoder som KGB har brukt, som til dels Gestapo i liten grad i forhold. Altså nazisternes sikkerhedspolitik? Ja, i liten grad har for så vidt våre aviser gjort dette, men de følger opp på en måte med opp forsøk på å bakvaske folk, sverte dem til. Om man stiller seg på nytt spørsmål, har vi virkelig et journalistakademi i Danmark, i Norge, når de virkeligheten avisenes redaksjoner er blitt propagandasentraler for en fordreining av det som egentlig er i ferd med å skje, nemlig en muslimsk folkevandring til Norge, og hvor man prøver å angripe og knekke og knuse oss. Jan, jeg forstår godt, du er ophisset, men du leder i den norske hjemmefront, for var det 300 mand, sabotører mod nazisterne. Du er blevet vist frem i den norske presse i en forfalskning, hvor man viser, at du gør nazihilsen. Hvad vil du sige direkte til den falskner, som har konstrueret sådan et billede? Ja, jeg må vel bare i grunn si at det er ufattelig at noe slik kan gjøres. Det som var bakgrunnen var at vi skulle ha vårt stiftelsesmøte på Folkebevegelsen mot innvandring. Man sto og ropte at vi var nazister og fascister, og dette svinget i armen i takt med deres råp. Og så skriver avisen, en av deltakerne var så freidig at han gjorde nazihilsen, hvilket var en fullstendig løgn. Jeg har bekjempet nazismen. Ja, så viser man din arm i en svingning, som kan konstrueres. Men hvad vil du sige til den redaktion, som har gjort det, hvis du skal sige noget inden for 10 sekunder? Dere er løgnere. Dere bedrar det norske folk. Hvorfor fører du så ikke en injuriesag på dem? For du kunne jo sagtens vinde en injuriesag. Man kan sige, at det skulle midler til. Det var på en indledende stadium. Vi havde ikke egentlig ressourcerne til det hele. Vil det sige, at falsummet får lov til at stå og blive stående, så folk tror på det, fordi I ikke har ressourcer til at af rettens vej at få det stoppet? Vi havde på det tidspunkt ikke ressourcer til at gå rettens vej, men jeg har taget det op i folkemøter. Jeg har uttalt det på offentlige møter med op til 1000 deltagere. At slik er løgnen blitt gjennomsyret i alle norske aviseredaktioner. Men okay, det er ikke så stort et forum, som den avis har. Nei. Men sådan blir løgnen altså stående under sannhedens maske. Takk skal du ha, Jan Høgh, fordi du kom. Takk. Den danske forening arbejder for på folkestyrets grund, uafhængigt af økonomiske og politiske interesser, at sikre dansk kultur, sprog og levevis i en verden, der trues af overbefolkning, kaos, vold og fanatisme.